Mayambu Amazing Bible Prophecy Ministry Manipuri na taram uksari. Nasi aina na inagadra topic asidi danan 11 gi 40 to 45 madugi part series adugi part 3 ni. Moroi na ngasi 43, 44, 45 asi na inabang ambri ngasi. Moroi na 43, 44 si ako na inasi. Masi yam na moroi ako na mamang lagi su na inatuna lahag libani. Haan baday ko'y Ishore sang desi maramdi prophecy ase ishore gi thawai sang mana sanga gi ikebni thawai sang mana sing bi bayaw tane di masi ekoina phasana khangba ngamoi snaw sing ahmada ekoi prathna tungmina se sragadalai bai ipa isho yam thagasare ipa nakwa hininga nitana thagasare naki tawdan degi ekoina ngasi naki bible gi series sing ase naina bangamani nang na ekoi bunung sibiduna Naki amatang airabana sana par Prabhu Sisu Christabu ekoi gidama malam prithivida tharaktunasi ekoi gidama usin ohen biba asi gidama thagasari aduga amu ipa na hana danen amsung revelation gi lairik anisida Prabhu Sisu na anisuba laktingi mahanda ekoina khoigi prithivida lairiba sourcing amasung prithivigi laibak khudangmakta amasung prithivida kari karis science sing khudam sing lakani habigi prophecy kyamrum nana habiramba Masigida mana pointing a little tagasre, higher professing a sip, a quaggy midmang the pulpil wiper, say Uraga equina, Boning Hongdona pa, proposition a lap with a moquina tarang to Jabangamba, a quaggy tamoy, sang doctona, a quaggy punsita labor palm occasion doctona, Probukita moquina tarang to Jabangambo and view, Dari was now putting the snaki mapana at the border, Binavio, Prabujisu Christa giving the Kurumzari. Amen. Koina mamang the verse 40 degi koina matang nei nakre ado ay amu hanna haijara roige amu verse 43 je ekoi pamina se but he shall have power over the treasures of gold and of silver over all the precious things of Egypt habdi he the mahagna king of the north Papacy na mahagna sana lupa gilangai sing aduka Egypt ki mamal jamba posing asi ki mathakta mahana sakti legini habidi mahana khudum changani mahaki control makhada thamgani habini and the Libyans and the Ethiopians shall be at his step Libyan sing amasung Ethiopian sing ju mahaki na loksal laiba mahaki khongthang sing asida mathang asida mahaki makhota tagani habini makhoi chu mahana loksangani haina ekoina sida Bible da palli ekoi yangse ekoina mamang da haikre koina isrogi yangna bo eramba missing adubu isrogi apawo pau sandopagi mapana sabat ki asumba sandopagi mapana prithvi ki aroiba matamda lairibse sande amusung sabat asina roiba achouba isuni hairiba asida isrogi asumba se induna lakpa mi kyamarum Papacy ki khutta tarurpa adubu amuk hairiba isrogi apawo pau asigi mapana kalakpagi wari do akoina laikre adugi matungda mukaidauba mahana prithivigi sida akoina yingse treasures of gold and of silver habse sanalupa thainagi mamangagi matamda sanalupa asna karigi symbol oirami hojiksu sana yam leiba haise yamna ina khunba leiba habani aduna sanagi khoni leiba mafam singje yam section na thame America da leiba sanagi khoni lairibase America gi president lairiba White House dagi hena masina section na thamme sinausing aduna sanalupa haibase aina samna haijarake masina karibu khangnai haiba matamda masina economic power adubu khangnai haibni aduna mahana prithvi gi lanthum economic power se mahana khudum chalakani haibni adu iziki mamal damba posaksing haibase akoina loloditik tawba ijiba haibase akoina prithvi bo akoina symbolize obai hai adun prithvi da lairiba mamal damba khani punama haibdi mamal damba di mani mukta diamond rebasing precious stones sing ase punama mani mukta khudum ase masibusu mahangna khudum changani haibani masina hairibse masi lare masina aduna revelation 13 gi 17 aina ma revelation 13 gi maramda sunai nakre masida jai masida sumna hairi mi kana amatana hairi sa adu gi khudam mahaki sa adu gi maming amasung mahaki mamingi masing leiba mi natana kana amtana leiba yomba yararo habni habse kaino kana prithvi je ekoina
Roman Catholic Church ki makhada Prithvi je punamak lakani aduga America haibsi ki makhada lakani aduna makoina haibse sa adugi khudam leiba haibdi nomaijin numit asibu sengna ngakthaba mising aduna adugi mak adu phangdaba mising aduna pot leiba yomba yararoi haibse masine masigi control da tawrakani haibdu aikoina masigi sida akoina uba phangi madugi maramdani masida haibse aduga aikoina musengge Libya haibse karino masigi sanalupa Prithvi lantu makhai loina roiba matamda Roman Catholic Church ki makhada loina IMF International Monetary Fund haju masi kudem mach loina mak Papacy ki makhada lakani haibse aikoina matam khudinda kaugumsi masi lere aduga Libya haibse keno Egypt ki west ta laiba nungchup maikei da laiba aduga mayam na lairaba desert ki marubhumi ki lam amane yam lairaba lam amane sorry aduga aikoina mu Ethiopian haibse yengche Ethiopian haibsina karino kan Africa continent da laiba koina Mediterranean samudra ga nangnaba laiba masina Arabia gi nungchup maikei da laiba adugumba lam amane hairaba lam ase sana gi khani gi dam amna marang kaina lay aduga aikoina sa sansing se masiju asuke mating marang kaina lay aduga ivory haibdi aikoina samu mayaje asuke mating mamantange hairiba singase masisu samu yamna layba mafam oibana masigi pothok ase yamna lay aduna masi keduge lalul itriki adugumba center oiba yamna ina khumba layba amane aduna masidagi aikoina khange madudi aikoina Ethiopian haibsina Prithvi gi yamna ina khunba aduga lalol itriki center oiriba laybak sing ase masibu aikoina khangnai Libyans haibsina Prithvi gi khwaidagi lairaba lamsing koina Africa gi koina chaba thakpa phangriba adu Prithvi gi yamna lairaba laibak sing se masibuni adubu punamak Prithvi ina khumba laibak sing lairaba ina khumba khudengmak ase mahaki makhada lakani hamni akoina Revelation 13 da haibdo aduga chap chana thoe madudi lairaba ina khunba maning tamba lairiba khudengmak ado kanasu leibi yaroi hairiba saasi khudam leitaba mising ado haibsine hojik Prithvi gi loinamak lairiba khudim ase hojik Papacina paisinduna lairibani isnausang masi kaubiganu baibana haibajimak samada sama hojik che ekhana fulfill oiduna laglibani adumai tawdana mahana Prithvi gi economy control tawkani control tawraba matunda economy je control tawrogde Prithvi da lairiba khudimak che mahaki apam madugi matuna loina chalan bangamganeba koina saba thakpa phangdraga di kedawni ai koina sara hengani kibni no man haibe yaba tabni masina ayamba lebak singna ayamba misina ko magi makhada lakani kada katani isrogi haibe inba mi kada katani mahana haibe iloitaba achumbagi dam lepke khangadabse masilere masigi tangka asini haiba tangka asi phawba ikoina ojuju Prithvi da masigi tangka asi phawba ikoina changchalakpa uri hade Prithvi da laireba university aphaw school college laireba khudima ase Roman Catholic na salaiba ngakani Prithvi mafang khuding tama ki school laitaba laite Manipur da hairasu yango aphaw laireba school mission school sing ayamba makhogi makhutta lairebane pona hengo medical college haigera khilam khudimukse makhogi PhD tawba ama tawba khudimukse makhogi makhada laiba ngaktani isnausing masini akoina masi yengse masi sumain tarokani adugu mathangda verse 44 je akoina amu nainaminase verse 44 da hai but the tidings out of the east and out of the north shall trouble him adubu nongchup tagi lakpa tidings adi ithak adi aphabo paw sina nongpo amasung awangdagi lakpa nortagi lakpa masina ko mahakpu trouble oigini hame mangonda ko nungnangba mohonda kihanba adugumbado mongonda phawhingani hame therefore maramaduna he shall go forth with great fury to destroy aduna mahana amna sauna ko mangan tahani ngai gida mahana lakani an utterly to make away many ni kamramase mapung phana maru phukna mangan ngai gida mahak lakani hame aduida de khoni yengse Papacy bu amna trouble oidibse karino haidi east amasung north gi lakpa tidings se masina mahakpu yamna wahangani habse masineba
adu akhoi ne yang tidings have se akhoi ne yang ba taraga di isnap sang ai loi bible text pajar ro ge Isaiah 61 gi 1 41 gi 27 52 gi 7 text am laikre Jeremiah ta tai de su nakoina masigi meaning se akhoi na pamina se aina Isaiah 52 gi 7 hai how beautiful upon the mountains are the feet of him that bringeth good tidings that publish peace that bringeth good tidings of good and publish salvation arang kubangi opau poreba apaba opau poreba ingtha tapthabagi opau laktholiba adugumba mahak atugi chingdakta leiriba adugumba mahak atugi khongsing ado khya da phajakraba hai isogi opau phandoleba mising ase yamna phai habni arang kubangi opau laktholiba da said unto Zion thy God ran aduga ishona pali habse masini masidiki khang aduga Luke 8 ki 11 da asumna amu hai Jesus ki maram da asumna hai it came to pass afterward that he went throughout every city and village sahar kuding khungang kuding da Prabhu Jesu Christ na phawdun salmi preaching and showing the glad tidings of kingdom of God ishogi ningthauleba ki apawa paw sing do miyam do utpirami aduga sandoklami and the 12 were with him trying to juma kalaminarmi masidagi ekhoina khange madudi tidings haibsi athadi keno apawa paw haibni henko apawa paw di ekhoina ishogi ningthauleba ekhoina arang kubamgi damo Prabhu Jesu Christ na ekhogi arang kubamni haibse adubu sidaida maroina ekhoina horen yangakse adu east tagi amsung we north tagi lapa apabo phaw asina Papacy bu ma mai pai hangini habne adoi tade ekhoina tidings habse kaino apabo phaw habne hore namu phajani yengse aduga east side se ekhoina bible gi matuna ekhoina yengba taragadi nakhoina Revelation 7 gi 2 aduga Revelation 16 gi 12 ta ekhoina yengba matamda Revelation 7 gi 2 dadi ishogi missing bu sumnam naba laiba sargadut ase ekhoina istagi lai hai aduga Revelation 16 gi 12 ta laiba siju Prabhu Jesu Christ na ani shuba lakpa je khoina nongphoktagi lai hai Matthew 24 gi 27 da ipaja rakhe as for the lightning come out of the east shine even to the west hadi nong mamit khapa je nongchup tagi hauraga nongpok tagi khaklaga nongchup ta loibagumna migi masanu pa adu su lakani nongpotagi nongchupam da lakani haina masida palle akhone Isaiah 41 gi 2 yangapsu Ezekiel 9 gi 2 to 10 yangwa matam da ju ishogi misingbu chumnam liba sagadut ase kadai degi lakpuno istagi lakpani habine atana is habje kaino ani shubalengak pa amasung ishogi misingbu chumnamba haiba asiga mari laine ishogi sum habse kaino sabat habsini masini ko masida ikona laire aduga not habsigi maramda amu ikona mu yangse not habse ekhoina Isaiah 14 gi 13 14 41 gi 25 to 27 ekhoina yangba tara dikhangani Isaiah 14 gi 13 14 da habse na Lucifer na Satan ma ke thamoi da kari khana ai je sarga da ite kwadi wangani aduga aigi singasan je ishor gi sargadu singi star sing adugi mathakta laigini hamne sargadu khudumaki ishor gi sargadu khudumaki mathakta laigini I will sit also upon the mount of congregation haide ekhoina mitin sang ade mayam khurumnabagi sing shogi singdo adugi mathakta ina laigini ham in the sides of the north time masina have the shogi singasan habse ekhoina north mai kida lay habse masine aduna mas 14 da jai ina laichin gi mathakta laigini ai shogumna oikini habse masilare aduga ekhoina Isaiah 41 gi 25 to 27 yengba matamdadi shogi misimbu kan bi habse kai digi lai north titus kai digi lai north digi lai asumai tawdana ishogi mission kan biba haibase not have the ishogi singasan ishogi sagagi throne of mercy do madudagi akhogi kan bibagi ase la I habne aduga is haibasina kari ga mari lane second coming ga mari lane adudi akhoni yengase amusu is amasung notagi laiba apobo pa sina Papacy bu mabu trouble tawne adur kari wa pawno masina Papacy bu trouble mabu mikahan kadabase karino haiba matna masidi aikhoina ishogi chum haibse karino ishogi selling message aise maruna sabat amusun sande aduna Papacy na huje kana honare prithibida nomajinu mse chena ngang ngai gi damo honari huje COVID-19 gi matam asisu COVID-19 asidasu mana kudong chaba lawri magi lauto to si
ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯩꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯔꯣꯏ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯅ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ ꯁꯦꯡꯅ ꯉꯥꯛꯑꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ COVID-19ꯗꯒꯤꯁꯨ ꯐꯒꯅꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯏꯃꯦꯠ ꯆꯦꯟꯖꯗꯒꯤꯁꯨ ꯐꯒꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯦꯡꯅ ꯉꯥꯛꯆꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯥꯏꯕꯜꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯁꯦꯡꯅ ꯉꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯁꯦꯡꯅ ꯉꯥꯛꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯕꯥꯏꯕꯜꯗ ꯇꯦꯛꯁ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯤ 7ꯅꯤ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯦꯕ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯛꯏꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯆꯨꯝꯕꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯇ ꯐꯪꯒꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯄꯥꯎꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯇꯒꯤ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯇꯒꯤ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯁꯦ ꯅꯛꯑꯦ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯄꯥꯄꯦꯁꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯂꯣꯏꯒꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯐꯕ ꯋꯥꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨꯀꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯍꯜꯂꯝꯃꯦꯕ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯂꯣꯏꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯄꯥꯎꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯆꯨꯝ ꯐꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯂꯦꯇꯔ ꯑꯃ ꯐꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯀꯅꯦꯕ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄꯗꯣ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯄꯥꯎꯗꯣ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯕꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯍꯟꯒꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯇꯝꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯦ ꯕꯤꯕ꯭ꯂꯤꯀꯦꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯀꯥꯎꯒꯨꯝꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯦꯂꯟ ꯖꯤ ꯋꯥꯏꯠ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯒ꯭ꯔꯦꯠ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯣꯚꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯀꯣ soon there appear in the east a small black cloud and above the half size of man's hand ꯃꯥꯅ ꯁꯦꯀꯦꯟ ꯀꯃꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯤꯟꯃꯨꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯂꯩꯆꯤꯟ ꯑꯃ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯏ ꯍꯥꯏ ꯑꯩ ꯂꯣꯏ ꯄꯥꯔꯔꯣꯏꯒꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯁꯨꯝ ꯑꯦꯛꯁꯄ꯭ꯂꯦꯟ ꯇꯧꯖꯔꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯩꯆꯤꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯕꯨꯀꯣ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯃꯝꯕꯗ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯋꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯁꯤꯅ ꯈꯪꯉꯦ ꯃꯁꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪ ꯆꯤꯞꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯉꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯠꯃꯨꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯂꯩꯆꯤꯟ ꯀꯤꯟꯃꯨꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯂꯩꯆꯤꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯨꯝ ꯅꯛꯁꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯉꯥꯟꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯡ ꯃꯉꯥꯟꯁꯦ ꯑꯣꯏꯔꯛꯑꯦ ꯃꯃꯩ ꯊꯪꯗꯗꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯀꯟꯖꯨꯃꯤꯡ ꯐꯥꯌꯔ ꯀꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯨꯝꯅ ꯃꯩꯊꯥꯅ ꯁꯛ ꯊꯦꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯦꯝꯅꯕꯒꯤ ꯆꯨꯝꯊꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯖꯣꯏ ꯇꯧꯕ ꯂꯥꯟ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯧꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯋꯥꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯂꯔꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯔꯒ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟ ꯉꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯁꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯕꯤꯆꯥꯔ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯙꯔꯃ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯌꯦꯟꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯋꯥꯔ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯥꯔꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯔꯦꯚꯦꯂꯦꯁꯟ 19:11-40 ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅꯔꯝꯃꯤ ꯁꯔꯒꯗꯨꯠ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯔꯒꯗꯨꯠꯁꯤꯡꯅ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯤꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ 10,000 times 10,000 ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯂꯈꯥ ꯀꯌꯥꯅꯀꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯇꯤꯡ ꯃꯉꯥꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯦꯟ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯤꯁ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯚꯥꯞꯅ ꯁꯥꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤꯅ ꯏꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯡ ꯃꯉꯥꯅ ꯁꯔꯒ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤ ꯑꯁꯦ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯝꯃꯤ ꯀꯣꯞꯁꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯥꯒꯠꯄꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯜꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯕꯀꯨꯛꯀꯤ 3:3-4ꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅꯤ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯂꯩꯆꯤꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯨꯝ ꯅꯛꯁꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯑꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯗ ꯎꯒꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯇꯤꯡꯈꯪꯒꯤ ꯂꯨꯍꯨꯞ ꯎꯞꯄꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯗ ꯎꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯇꯤꯡꯈꯪꯒꯤ ꯂꯨꯍꯨꯞ ꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯡ ꯃꯉꯥꯟꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯒ꯭ꯂꯣꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩ ꯍꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯥꯏꯒꯟꯗ ꯀꯤꯡ ꯑꯣꯐ ꯀꯤꯡ ꯂꯣꯔꯗ ꯑꯣꯐ ꯂꯣꯔꯗ ꯍꯥꯏꯅ ꯔꯦꯚꯦꯂꯦꯁꯟ 19:16ꯗ ꯊꯥꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯤꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯇꯒꯤ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯤꯡꯍꯥꯁꯟꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯣꯔꯠꯇ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯅꯣꯔꯠꯇꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥꯅ ꯁꯦꯡꯆꯨꯔꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯥꯏꯖꯕꯤꯔꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯂꯣꯏꯔꯅꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯆꯨꯝ ꯅꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀ꯭ꯂꯣꯖ ꯑꯣꯐ ꯄ꯭ꯔꯣꯕꯦꯁꯟ ꯂꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯄꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯤꯡꯍꯥꯁꯟꯗꯣ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯃꯥꯅ ꯅꯣꯔꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯂꯥꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯏꯁꯔꯣꯝꯗꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯄꯤꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯄꯦꯁꯤꯕꯨ ꯀꯤꯍꯟꯒꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯐꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ 3 ꯑꯦꯟꯖꯜꯁꯀꯤ ꯃꯦꯁꯦꯖꯁꯦ ꯃꯁꯤꯅꯦꯕ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯅꯦꯕ
adu masi hek toropu matamda ngasai mahana mahaki sinda hai mahana ko hairibase sigumba lakpa loud cry adu pithibi aroibigi opau shona haibe ilu maki athangsinga au maroina mari shuba yathangsinga ajinga au masina ekhubu kanbigadamne haibe pithibi mang khudengmukta sinthungna sandokpa asida mahaku yamna wahangeni ichnausa adudagi mahana kaidokani haibe matamda masi opau taba matamda mahana ko sida akoina 40 ga 4 da sumna hai mahana haibase mahana hai ko and therefore maramaduna he shall go forward with great fury hamni man kanna saw haigani sauduna sakane to destroy and utterly to make away many mi kamru man ngagi damo siguma matam asana mahana that tricky phautokhani maramdi mahangna haibe indaba missing shogi sengna saban ngapa faithful oiba seven day adventist sing aduga aikoina top church singdegi laiba missing roman catholic ju protestant church singdegi hindu degi ju any religion singdegi ju mi kamrom mission haiba inba missing asumba je khanga kana mkhoi me am tholakani aikogi church tegi seven day adventist tegi ju koina hujik apostate oiba bible gi matungna chataba adugumba mi kamrom laire lusing kamrom laire aduga member kamrom laire makhoi sing asiju prithvi da loina chat khargani henko aduna national sunday logi matamda asengba khatang do lehogni hairiba asengba siga atopa toamba dharma gi aduga roman catholic sindagi asumba chatpa missing adu mkhoi lakani mkhoi je amatta oina unite oigni adu hairiba missing asina shoga pausan dokani thawai sengba gi phangduna hairiba mkhoi sing ase lairagadi yararoi mkhoi sing ase hatringedi ekoina karshi tawba ngamaroi haina mahona dadirki phaw thokane haningai yathang phaw pigneba maduni mana honagani hani haningai honagani aina ekoina verse kainoda asumna hairi verse 44 bokta asumna hairi adu ekoina amuk gengse 45 po aina samna salage adugi matungda he shall plant the tabernacles of his palace within the seas and in the glorious holy mountain aduna mahana mahaki tabernacle haibse maki konungi tabernacle ache samudra amasung glorious holy mountain ani asigi marakta mahana semgani yet adumana he shall come to his end adubu man adumain tawgani adubu mahaki aroibdo lakani none shall help him kanamtana mabu mateng pangoi habni masida ikhone yengchi tabernacle haibse hebrew gi number 16 aini masigi meaning di dwelling place not dwelling natraga home habitation adugumba laibam aduni habdi papacy gi laibam ase masibo khone khangne maroina laibam amni plan adi establish taw haiko mana linkhatna bo honagani amni lengdana lainaba habni sei zaina sida represent hoje aikona mediterranean sea bu aikona khangne hebrew gi number 3220 madugi matungna aduga aikona mujang si glorious holy mountain haibse masina kanabu khangne aija 2 gi ailoi pararoi snaw sin khoi pabiro 2 gi 2 3 gi matungna masi jerusalem bone jerusalem mount zion habse hebrew 22 joel 2 gi 32 aduga romans 10 gi 13 da ikoina compare to taragdi masi jerusalem ga compare to weba hebrew 12 gi 14 adana holy mountain habse ishogi laifam adubo ikoina khangnai masi isaiah gi Psalm 87:1, Isaiah 11:9, Joel 3 gi 17, Ephesians 2 gi 21 nakoina paba matamda asumna khangani aduna masida haiko maki aroibagi ikoina maki tabernacle of palace habje maki konungi adugumba laifam ache maroina papesina prithvi khudem mas loina joy tawna bhanabni masi joy tawnangai gi dama maki establish maki throne je sepaningai che krai dano seas habni sea ga hai mediterranean sea amasung asengbo holy mountain habdi jerusalem asigi ki marakta habni inna habse asengbo gi di magi arthur je en hai gi dabni between the seas and the glorious holy mountain ani asigi marakta mangna saga dabni habni aduna glorious holy mountain habdi masigi symbol na ishogi dwelling place habdi marone ishogi church habni aduna church asibu khudum chanaba dugo mediterranean sea haibam phomje masigi karak asida aikoina battle of Armageddon na che photo gani thani mamang da aikoina Israel masa singna aikoina songna khiba lanje masi side Israel ga atoba Canaanite singa songna khiba lanje masida masigi mafam dida battle oyeba adubo akoidi hujigi spiritual oina apply tawgadamni masidi maroina
Armageddon hariba lan asidi akhon spiritual warfare na masipiti mafam kudeng madubu magi aroiba center asidi cry degina Europe haibise Europe America hariba asidi oirakane hadu hariba mafam asida maki lengdraba ko maki sakti je tawningai gidama mahangna honagani haibnya masida iri akhona Revelation 16 gi 13 14 aduga 16 da ikona pabu matam da ju koina ui sida ko 13 da ko sengdaba thawai ahumna ingo hangoigumna dragon singlai adugi masindagi saitan gi masindagi aduga sa adugi masindagi hadi Roman Catholic Church ki masindagi amasung false prophet hadi America gi masindagi ko masi ikona tholokpa ui hamni for they are the spirits of devil mokodi saitan gi phattaba thawai sini working miracles mokoina ngapa kyam pangthokani wish go for unto the kings of the earth prithibi gi lairiba ningthausin habde prithibi de lairiba hujik sarka paliba kudingma asida mahana sakani and of the whole world prithibi punamakta to gather them to the battle of the great day of God Almighty aroibigi so ba ishogi lampam aduda mokoje magi michang de mokoi ahum phattaba thawai gi asina khomleba he gathered them 16 the ko he gathered together in a place called in the Hebrew tongue Armageddon haribu mafam asida mokoina Hebrew gi tongue da masigi asida mana khomjale hamni Armageddon haibse ekoina noma masi maramda nena ke Armageddon haibdi samsam haibda prithibi ase ishogi mission asibu tumna mahani ngai gi dama Roman Catholic no honor po matamda ishogi mission gi makta lanto gi mission ado ishona tumna mangan budo adubuneba Armageddon haibdi mountain of slaughter raina kane ishona tumna Prabhu Jeshuna nishubna kum matanda mission tumna manganba madugi adubu khangneba adubu aroibegi battle asidadi hoi ishoma samo yaudru ishogi mission da hani ngai gi dama prithibi da lairaba sarkar lairaba kodangma aduna loina bu jomsalkaneba hani ngai gi dama khoina dead riki pabu Roman Catholic makada thakaneba aduga hojik laiba laichat COVID-19 gu masuma tamthiba laina singje lai masi khudimuk se kanana no climate change phatrib je kanana no madugi blame khudima ishogi numit tarini shuba sabat asubu sena ngai ba missing du da mara loi shirkaneba hengom aduna makhoi je tumna mahang ngai honagneba adu matam dane adubu man adumain tarugam joy tarugam makhoi je manghalaga mana prithibi je dominant oiningai gi da mohona gina na verse 45 da piri adubu kana amtana mahpu ko mateng pangoi havni aduga adukona Revelation 12 ki 1 da mu ekoina pasi masidanga ai paramage adugu loisalache and at that time adugum matamadr shall Michael stand up the great prince who standeth for the children of thy people there shall be as a time of trouble such as never was since there was a nation even to that same time. At that time thy people shall be delivered, everyone that shall be found written in the book of life. Masina have the Michael life se ekogi adi moruina Michael life se ekona Prabhu Jesu Christane ekogi mi ki dam ishogi macha sing ki dam haiba inversing ki dam lep liba mahna matam du de lepkani aduna professional ekona prithibi saka kudima America ju ma ki matung ina prithibi like kudima se khoi manga niya honor ko matam atuda kanana ekogi dam lekani Prabhu Jesu na ekogi dam lepi gani habni adugumba wabigi matam nomaji no mi khunda yate haina namfuda tawriba matam achibu ekona time of trouble haina khangnai haiba matam ase adubu masidai ahing bigi lairikta ming isan khraba kuding ado mana kan bigani habni aduna koina saban ngakta ba missing adubudi matam adu kan biroroi nomajing matam adu mina semba papesine semba nomajing induna salagadi akhoi bu kan biroi ahing bigi lairikta akhoi gi ming isan baibe akhoi gi pap khudima pu kopiraba Prabhu Jesu Christ ngonda thajaduna mana haiba makhai illiba missing ma ke nangbadagi matung na chapa sirabasu magi damak sigana lengiba missing ado maduna shona kan bigani habsne achoba promise ne aduna papesina prithibi je khudum janda ages ki matam da christian yamna hat ki sigi adubu aroiba matam dadi adugumna ko mahangna tawbungamoi adu matam da ekhoi gi dama Prabhu Jesu Christ na lepigini habse masigi apawo pawni haibasidi ke khoina khange hoji prithibi loibse kya gi mating na habse hoji sande logi dama hoji papesina kanna hoji hona duna lairi ai masigi manam da jo ai na anauba aina news ekhoina kharadi phange current event khara phange masi maram da jo aina tuna share tawjarkani asigi de side loisalase tabi bami am da ishona borpi boishnu khoi parthana tawse sagada laibe pai shoyam thaga sare ekhoina ngasi Daniel 11 की 40 to 45 की रोई बेकी सी भाव खरा समलमना
ꯅꯩꯅꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯄꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯆꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯑꯥꯃꯦꯟ